A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux Ziouv caux Yaakopv yiem, fai Ziouv caux ninh nyei mienh yiem. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv สู้ สู้ naaic se haaix jangx? Ndo waac siepv nyei liuz sux-sux nyei mingh wuov nyungc wuov. Se gorngv fu'jueiv huix haaix nyungc ga'naaiv yiem hlang nyei dorngx, huix njiec ndau, fai huix ndiangx, huix ga'naaiv-juix, ndiangx-jangv haaix nyungc yaac baac, mbuo gorngv sux-sux nyei mingh mi'aqv wuov nyungc orqc. Janx-Kaeqv gorngv สู้, mbuo Mienh gorngv sux wuov joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mangc faaux wuov ngaanc, domh zorng hlang haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomv jienv jaax-zorng, Njoux Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-diangx ndiangx-yangh mbaih daaih, maiv fangx gengh puix duqv nzoih. Lungh ndiev yie zoih, Ziouv zeiv cuotv nzoih, maiv ninh nyei dorngx yiem. Yiem wuom fai mienh, yiem wuov ndaamv-lungh fai yiem ndau-baeng, wuom liouc ndortv mbaeng, gengh se nzuih haic. Naaiv Ziouv zeiv daaih, bun mbuo duqv mangc, duqv hiuv, duqv zaah Ziouv nyei hatc maaz. Ndongc haaix maaih qaqv, muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux tin deic douh nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv, Yaakopv laaix ninh nyei gorx sie jienv waac gorngv, se gorngv haaix zanc ninh nyei die mv yiem, ninh oix zorqv ninh nyei youz daix guangc. Weic naaiv ninh nyei maa haiz liuz, ninh nyei maa cingx daaih mbuox ninh nyei die gorngv, oix zuqc bun Yaakopv mingh yiem ninh nyei gorx nyei dorngx, biaux mingh yiem ganh norm mungv, ganh norm deic-bung. Liuz I^sakc yaac za'gengh heuc ninh daaih. I^sakc heuc ninh nyei dorn-faix Yaakopv daaih taux yaac buang waac bun ninh, bun ninh baengh orn nyei mingh. Liuz aengx jaa waac gorngv, meih nyei daa ong nyei biauv oc, meih oix zuqc mingh norm dorngx, mingh yiem meih daa ong nyei biauv. Liuz yiem wuov longc dauh meih nyei maa nyei gorx, Laa^mbaan nyei sieqv. Naaiv se ninh nyei die jaa waac. Da'faanh gorngv ninh nyei maa nyei gorx se bun cing gorngv mingh longc ninh nyei domh nauz nyei sieqv wuov nyungc wuov. Liuz aeqv, ninh tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh nyei dorn maaih fu'jueiv hiaangx camv, benx camv-fingx mienh nyei ong-taaix, yaac tov ninh nyei zeiv-fun yietc zungv se benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei mienh, hnangv zinh ndaangc Apc^laa^ham duqv Tin-Hungh nyei fuqv wuov nor. Hnangv nor gorngv ziangx liuz, ninh mbuo ziouc heuc Yaakopv mingh aqv. Yaakopv cuotv jauv mingh gau lauh, taux ndaamv-jauv ninh oix zuqc bueix ndaamv-jauv. Zinh ndaangc nyei mienh mingh haaix ndau yaac baac, mbuo zuqc yangh jauv go nyei. Yietc hnoi nyei jauv naaic mbuo mingh mv duqv mbu'ziex, mbuo zuqc bueix. Yaakopv hnangv naaic gan jienv jauv mingh taux ndaamv-jauv hmuangx aqv, ninh ziouc bueix wuov ndaamv-jauv. Ninh bueix nyei ziangh hoc, ninh liepc duqv norm la'bieiv daaih nzomz jienv m'njormh mingh. Ninh m'njormh nyei ziangh hoc ninh mbeix buatc gorngv maaih zung tei naaiv yiem ga'ndiev ndau liepc faaux taux gu'nguaaic lungh. Liuz ninh buatc fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei norm dorngx. Liuz yaac buatc Tin-Hungh souv jienv wuov tei gu'nguaaic, gorngv mbuox ninh gorngv, Yie se Ziouv, meih nyei ong, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh caux I^sakc nyei Tin-Hungh. Dongh ih zanc meih bueix jienv norm dorngx fai naaiv deix ndau, yie oix jiu bun meih caux meih nyei zeiv-fun. Meih nyei zeiv-fun yaac oix buangv naaiv lungh ndiev nzengc hnangv nie-mbung nor, oix hiaangx jienv mingh, dongh naamh fai baqv yaac buangv nzengc. Weic meih nyei zeiv-fun lungh ndiev mienh oix duqv fuqv. Tin-Hungh aengx daaih caux Yaakopv laengz nzunc ngaengc waac. Dongh naaiv deix waac zinh ndaangc Ziouv caux Apc^laa^ham, se Yaakopv nyei ong, laengz jiex, aengx caux ninh nyei diex, I^sakc, yaac laengz jiex. Ih zanc Tin-Hungh ganh aengx daaih buangh Yaakopv, aengx gorngv mbuox ninh gorngv, Dongh naaiv deix fuqv naaiv meih nyei zeiv-fun aengx oix duqv nzipc. Ziouv gorngv, Jangx jienv oc. Mv gunv meih mingh taux haaix, yie oix caux meih yiem. Yie oix goux meih. Yie aengx oix dorh meih nzuonx daaih taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih. Ziouv gorngv ninh maiv leih nqoi Yaakopv, yaac oix zoux ziangx nzengc dongh wuov Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Mienh muoz-doic aac, Yaakopv nyei maengc se yiem gorn ninh daaih ngorc Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh oix Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh cingx daaih lorz qangx zanc-zanc mangc jienv gaax, haaix zanc mbuo cingx daaih haih duqv naaiv nyungc fuqv daaih. Mv dauh aqv, ging jienv hnyouv, gic jienv, zanc-zanc zuov jienv naaiv norm ziangh hoc. Ninh nyei gorx wuov dauh mv jangx taux, bungx lorz bungx ndortv, yaac mv hiuv duqv fiqv gan maaih nyei leiz. Weic naaiv, mv gunv jiez gorn ninh zoux nyei jauv haaix jangx maiv nangc horpc, mv baac laaix ninh maaih naaiv nyungc sienx fim, ninh maaih naaiv nyungc hnyouv ngorc nqaatv, Tin-Hungh yaac buatc nyei. Tin-Hungh yaac oix daaih ceix fuqv bun ninh, weic zuqc ninh ngorc, ninh nqaatv. Ih zanc sung-gouv yaac benx ninh nyei. Ninh nyei die buang waac yaac njiec ninh nzengc mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh aengx daaih laengz waac bun ninh gorngv, Ziouv oix ceix fuqv bun ninh taux ninh nyei zeiv-fun. Liuz Tin-Hungh gorngv yietc liuz maiv guangc yaac maiv leih nqoi, oix caux jienv ninh mingh, oix caux jienv ninh daaih. Norm-norm dorngx Yaakopv mingh taux haaix, Tin-Hungh oix mingh taux wuov. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei Tin-Hungh daaih dongh Yaakopv wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mangc mbuo nyei sienx fim. Ninh mangc taux mbuo nyei hnyouv nqaatv nyei dorngx. Ninh mangc taux gorngv mbuo qiemx nyei se dongh haaix nyungc ga'naaiv. Ninh mangc gu'nyuoz maengx, ninh mv zeiz mangc ga'nyiec maengx. Mbuo mienh jienh mangc beih zaangc, mv baac Ziouv gorngv ninh mangc mienh se mangc gu'nyuoz maengx, mangc taux mbuo nyei hnyouv nqaatv Ziouv, mangc taux mbuo nyei hnyouv za'gengh ngorc taux Ziouv nyei fuqv wuov dauh. Ziouv yaac za'gengh daaih buangh Yaakopv mi'aqv. Zoux bun Yaakopv za'gengh haiz jangx, ninh zungv hnamv mengh baeqc, ninh hnamv maiv tong orqc. Ging-Sou gorngv taux Ziouv za'gengh yiem naaiv norm dorngx mv baac yie liemh maiv hiuv. Yaakopv ninh nyie daaih, ninh liemh zeih haiz hnyouv huaang nzengc. Ninh cingx daaih gorngv, Ziouv yiem naaiv mv baac yie mv hiuv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ziex nzunc nyei mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nzunc baav mbuo haiz buangh sic camv, haiz camv nyungc la'nyauv mbuo, haiz kouv, Mbuo haiz haaix jangx mbuo zoux nyei yaac mv maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic. Mbuo yaac haaix jangx mv dorngc haaix nyungc haaix dauh ndongc haaix nyei ndo. Mv baac ziouc hnangv ga'naaiv mbuo zuqc buangh deix sic. Ziouc hnangv ga'naaiv mv deix waac zuqc daaih taux mbuo. Mv deix sic ziouc hnangv ga'naaiv zuqc daaih bun mbuo hnangv nor ndaam. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, Ziouv caux meih yiem. Mv gunv meih haiz nyei fai maiv haiz, meih hiuv nyei fai mv hiuv, mv baac Ziouv caux mbuo yiem. Dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, Ziouv caux mbuo gauh fatv jiex. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc dongh mbuo gorngv taux wuov dauh mienh yangh wuov sai-ziou mbopv, sai-ziou lomc nyei fai? Dongh Ziouv caux ninh yiem nyei ziangh hoc, caux ninh yangh jauv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yietc jauv yangh, yietc jauv mingh, yietc jauv daaih. Mv baac dongh ninh kouv, ninh mau, ninh mv maaih qaqv nyei ziangh hoc, dongh naaiv norm ziangh hoc, ninh se mv maaih qaqv, ninh maiv haih mingh aqv. Ninh mingh taux dorngx, ninh daaux nqaang mangc, huin nqaang daaih mangc zaux mienv. Ninh buatc dongh wuov ninh yangh duqv jauv nyei ziangh hoc, Ziouv caux jienv ninh yangh jauv. Ziouv caux ninh yangh jauv nyei ziangh hoc, ninh buatc i dauh mienh nyei zaux-mbiec. Mv baac daaih gau maaih douc nor, maaih lomh mbiorqc, maaih njimv, maaih la'bieiv, maaih ziex nyungc ga'naaiv haih baqv zaux, dongh ninh kouv jiex nyei dorngx. Ninh buatc nduqc dauh mienh nyei zaux mienv. Ninh nyiemv, ninh gorngv, Zoux haaix nyungc ga'naaiv? Ninh kouv nyei dorngx, jauv mv benx yangh nyei dorngx, maaih nduqc dauh nyei zaux mienv. Ninh gaav laaic zoux Ziouv guangc ninh mi'aqv mv bei. Ninh gaav laaic ziouc gorngv, dongh wuov mbuo kouv nyei ziangh hoc Ziouv mingh mi'aqv, Ziouv guangc jienv ninh mi'aqv. Mv baac gengh zien Ziouv mbuox ninh, Meih mangc longx, naaic maiv zeiz meih zaux mienv. Dongh meih kouv meih mau, jauv aqc duqv mingh nyei ziangh hoc, mv benx yangh nyei dorngx, maaih nduqc dauh mienh nyei zaux mienv. Dongh naaic doix zaux mienv naaic se yie nyei zaux mienv. Bun cing gorngv Ziouv caux mbuo yiem, baav jienv mbuo. Haaix norm dorngx mbuo za'gengh haiz jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, mbuo haiz mingh mv duqv aqv, haiz diev maiv hingh aqv, dongh naaic norm ziangh hoc Ziouv hlorpv jienv ninh. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo buangh sic, mbuo maaih ziex nyungc jauv nyauv mbuo daaih, mbuo zungv mv jangx haaix nyungc aqv. Mv baac dongh mbuo nyauv nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv Ziouv mi'aqv. Mv baac Ziouv maiv la'kuqv meih. Ziouv ninh hiuv duqv gorngv meih nyei qaqv nzengc mi'aqv, ndongc naaic hnangv ninh ziouc tengx meih. Liuz mbuo ganh jangx gaax mbuo ganh nyei gu'nguaaz, se gorngv mbuo maaih fu'jueiv faix, ninh longx nyei ziangh hoc, ninh ganh haih yangh jauv, ninh ganh haih jiuv a'nziaauc, ninh ganh haih nyanc hnaangx, ninh ganh haih tiux mingh nziaauc, dongh norm ziangh hoc domh mienh hnamv nyei, mv baac mbuo mv zuqc zanc-zanc hlorpv zeiz nyei saah, mv zuqc zanc-zanc piun. Mv baac se gorngv haaix zanc fu'jueiv butv baengc, fu'jueiv mau, maiv qaqv yangh jauv, fu'jueiv maiv haih mingh, nziaauc yaac nziaauc mv jorm, nyanc hnaangx nyanc mv kuv, norm ziangh hoc mbuo oix zuqc tengx fu'jueiv sortv sin. Mbuo zuqc hlorpv fu'jueiv, nzunc baav fu'jueiv lov, mbuo oix zuqc tengx ninh sortv, tengx ninh nzaaux, oix zuqc zouv hnaangx daaih uix ninh. Dongh fu'jueiv mv longx nyei ziangh hoc, domh mienh gong ndongc haaix jienv nyei baac, mbuo guangc jienv gong weic zuov gu'nguaaz, yiem biauv mangc mbuo ganh nyei fu'jueiv. Dongh naaiv nyungc hnamv naaiv, mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv se dongh wuov hnamv mbuo gauh camv mbuo ganh, hnamv mbuo ganh wuov dauh Ziouv. Mbuo mienh naaic gorngv hnamv, mv baac mbuo corc se siev maiv gaengh duqv taux gorngv guangc yie ganh nyei baengh orn, guangc nzengc yie ganh oix nyei jauv liuz daaih liuc leiz mienh. Mv baac Ziouv ninh hnamv mbuo naaic, ninh ganh guangc nzengc ninh nyei njang-laangc. Ging-Sou gorngv taux ninh laengz guangc jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh njien-youh jiex, njang-laangc jiex nyei dorngx, maaih lingc maaih hatc maaz nyei dorngx, laengz njiec daaih siev jienv gu'nguaaic njang-laangc nyei, daaih taux baamh mienh, zuiz-mienh nyei dorngx, mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx, laih hlopv nyei dorngx, zueiz nyei dorngx. Ninh laengz njiec taux naaiv norm dorngx daaih weic njoux mbuo, liuz zorqv mbuo zuoqc cuotv daaih yiem njang nyei dorngx. Ziouv nyei hnamv za'gengh mv maaih dorngx beiv. Mbuo gorngv taux ndongc koiv jangv, ndongc ndaaih ndo, mv baac beiv mv duqv ih dangh Ziouv hnamv mienh nyei hnyouv. Ziouv hnamv mienh, ninh mv mangc gorngv meih se zoux haaix nyungc daaih, ninh mangc gorngv meih sienx ninh nyei fai, meih nyei hnyouv se ziepc zuoqv nyei gan ninh nyei fai, meih muangx ninh laengz nyei waac nyei fai. Mbuo buatc gorngv Yaakopv jiez gorn zoux nyei ziangh hoc, ninh nduov ninh gorx nyei ziangh hoc caux ninh nduov ninh die nyei ziangh hoc, naaiv se maiv horpc zuqc zoux zeiz nyei saah. Mv baac ninh nduov naaiv deix i kang se weic zuqc ninh nyei hnyouv gu'nyuoz ninh maaih sienx Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac. Laaix ninh sienx Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac, ninh cingx daaih laengz zoux, zungx jienv daamv zoux. Se gorngv aav dangh ninh nyei diex zorqv duqv ni gorngv ninh maiv zeiz ninh gorx, ninh haih hnangv daaih nor buangv, ninh diex oix gorngv haaix nyungc. Mv baac ninh laengz zoux, seix mangc gaax, ninh nyei maa yaac tengx ninh zungx jienv daamv. Dongh ninh gorngv aav dangh aa die yietv hluo haiz gorngv, naaiv se maiv zeiz Esaau, nziex aa die haih zioux yie nyei mv bei. Ninh nyei maa gorngv, Dorn aac, muangx waac gaux aqv. Da'faanh meih die zioux nor, bun deix zioux nyei waac, houv nyei waac ndortv zuqc aa maa. Aa maa ganh laengz ndaam waac houv waac zioux. Mv baac da'faanh duqv fuqv nor, meih duqv fuqv. Zioux nyei waac bun ndortv njiec aa maa ganh duqv. Ninh ziouc maaih daamv laengz zoux, zungx jienv daamv zoux, za'gengh duqv dongh waac Tin-Hungh oix bun nyei fuqv yiem ninh nyei die njiec taux ninh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih maanc daaih aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Njoux Ziouv Yesu dorh jienv meih mbuo yiem naaiv norm hnyangx gengh maiv baengh orn. Siang-hnyangx daaih taux lomh nzoih njien-youh, lomh nzoih gapv hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Loz-hnyangx jiex mingh, siang-hnyangx nyei hnoi taux, oix zuqc daux gaux tengx naaiv lungh ndiev mienh. Maaih haaix nyungc fai tov guangc yiem loz-hnyangx, tov Ziouv koi jauv jiex mingh naaiv norm hnyangx. Maaih Ziouv ziux gouv yiem mbuo dauh dauh, koi meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Weic zuqc mbuo se ninh nyei naamh nyouz. Jiex naaiv norm hnyangx dauh dauh maiv baengh orn. Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Hnoi-hnoi dorh jienv yiem mbuo nyei maengc. Yietc zuangx mienh muoz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh jienv yie mbuo jiex naaiv norm loz-hnyangx. Maaih Ziouv ziux gouv yiem mbuo dauh dauh, koi meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Weic zuqc mbuo se ninh nyei naamh nyouz. Jiex naaiv norm hnyangx dauh dauh maiv baengh orn. Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Hnoi-hnoi dorh jienv yiem mbuo nyei maengc. Yietc zuangx mienh muoz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh jienv yie mbuo jiex naaiv norm loz-hnyangx. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Yaakopv nyei maengc. Ih zanc ninh biaux mingh taux ndaamv-jauv, ninh bueix ndaamv-jauv jiez sin daaih. Ninh mbeix nyei mbeix, ninh hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh yiem naaic. Mv gunv ninh mv hiuv, mv baac Ziouv yiem nyei. Liuz ninh aengx zorqv norm la'bieiv liepc jiez daaih, don jienv wuov ndau zoux norm jangx-hoc, liuz yaac fungx naaiv norm la'bieiv bun Tin-Hungh. Liuz ninh cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Mbetc^en. Yaakopv yiem naaic jiez gorn ninh laengz ngaengc waac. Jiex daaih nyei mbuo buatc gorngv kungx Tin-Hungh ganh caux baamh mienh laengz ngaengc waac. Tin-Hungh caux Aa^ndam laengz ngaengc waac, caux Ewaa laengz ngaengc waac gorngv taux nqa'haav hingv oix maaih dauh Njoux Ziouv daaih njoux ninh mbuo. Ziouv yaac caux Apc^laa^ham laengz ngaengc waac. Ziouv caux Noyaa laengz ngaengc waac, caux I^sakc laengz ngaengc waac, aengx caux Yaakopv laengz ngaengc waac. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv mbuo buatc taux gorngv Yaakopv ganh aengx laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh caux yie yiem dongh ih zanc nyei mingh nyei jauv, yaac goux jienv yie, bun yie maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, yaac bun yie baengh orn nyei nzuonx yie nyei die nyei biauv nor, Ziouv ziouc benx yie nyei Tin-Hungh aqv. Yie liepc naaiv norm la'bieiv daaih weic zoux jangx-hoc, ziouc benx Tin-Hungh nyei dinc. Da'faanh meih bun haaix nyungc yie, yie oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc bun meih. Naaiv se Yaakopv laengz nyei waac. Ninh gorngv, da'faanh ih zanc norm dorngx fai diuh jauv naaiv Ziouv goux jienv bun yie maaih nyanc hopv, maaih lui-houx zuqv, baengh orn nyei nzuonx taux nyei die nyei biauv. Ninh ziouc za'gengh dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh se benx ninh nyei Tin-Hungh. Liuz ninh aengx laengz yietc nyungc se, da'faanh haaix nyungc yaac baac Tin-Hungh ceix bun ninh nor, ninh oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh. Dongh naaiv deix laengz nyei ngaengc waac benx daauh kang yaac benx da'yietv kang dongh baamh mienh ganh gaamv caux Tin-Hungh laengz. Ninh laengz Tin-Hungh zoux nyei Tin-Hungh, aengx ninh laengz gorngv ninh oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv. Daauh kang nyei 10 gouv nyei yietc gouv se yiem norm dorngx jiez gorn daaih. Ninh laengz ziangx, se gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc ninh yaac baac ninh oix zorqv bun cing gorngv, mv gunv ndau waac saeng-kuv, mv gunv gaeng-zuangx, mv gunv ga'naaiv nyungc-nyungc, oix zuqc maaih Ziouv nyei buonc. Ziouv caux Yaakopv yiem. Yaakopv ganh caux Ziouv laengz waac. Ninh mv zeiz gorngv ngorc Ziouv nyei fuqv liuz kungx oix duqv hnangv. Ninh ganh yaac maaih buonc winh Ziouv nyei en, ninh cingx daaih laengz deix waac. Zinh ndaangc laaix ninh oix duqv fuqv jiex ndaangc siangx gorngv-baeqc nduov ninh nyei gorx, nduov ninh nyei die. I kang nyei zoux zungv ninh nyei maa zoux ndoqv. Ninh nyei maa tengx jienv, ninh nyei maa yiem nqa'haav nqaang dengv jienv ninh. Tin-Hungh gorngv mbuox jiex oc, da'yietv laaix zuqc ninh nyei maa haiz Tin-Hungh gorngv dongh ninh maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc, ninh haiz kouv wuov zanc wuov, dongh ninh mingh naaic Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv gorngv mbuox ninh, meih nyei ga'sie gu'nyuoz wuov deix i dauh fu'jueiv nqa'haav hingv oix benx i fingx mienh. Liuz aeqv, gorx oix fu-sux youz. Maaih dauh gauh henv, wuov dauh mv ndongc wuov dauh henv. Weic zuqc maa haiz Ziouv gorngv nyei waac liuz, liuz ninh ganh yaac aengx mangc fu'jueiv. Yie ganh hnamv daaih, ninh ganh dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc ninh ganh oix zuqc samx mangc gorngv za'gengh puix Ziouv laengz nyei waac wuov dauh nyei fai. Ziouv gorngv youz wuov dauh, youz wuov dauh za'gengh maaih hnyouv gauh oix duqv. Maa ganh buatc gorngv haaix dauh gauh puix yaac gauh ei duqv Ziouv gorngv nyei waac, ninh cingx daaih tengx. Jiex daaih nyei Ging-Sou yaac gorngv, Yaakopv se muangx domh mienh nyei waac, za'gengh zoux, za'gengh mingh wuov haav lorz ninh nyei domh nauz mbuo. Mv baac ninh nyei dorn-hlo, Esaau wuov dauh, baac baac duqv eix zoux. Ninh buatc ninh nyei maa mbuo laaix ninh nyei wuov deix i dauh auv, dongh ninh nongc Hitv^tai Mienh, nzauh duqv kouv. Ih zanc ninh aengx baac baac mingh lorz dauh auv-faam daaih weic oix hoic ninh maa mbuo nzauh. Fu'jueiv naaic baac maaih ziex nyungc, maaih deix oix zoux bun domh mienh a'hneiv, mv baac maaih deix baac baac zoux dongh domh mienh maiv a'hneiv nyei jauv. Maaih hnyouv muangx waac nyei fu'jueiv fai maaih hnyouv muangx Ziouv nyei mienh, dongh naaiv nyungc mienh naaiv nzengc-nzengc hnyouv gauh mau. Liuz zoux haaix nyungc mienh heuc ninh zoux, ninh yaac gauh haih zoux. Ninh gauh maaih daamv zoux, liuz ninh yaac gengh gauh oix ei jienv zoux. Yaakopv caux Tin-Hungh laengz liuz waac, dongh naaiv deix waac naaiv ninh nqa'haav hingv I^saa^laa^en Mienh mingh taux ziex doic mienh mv baac ninh mbuo ei jienv naaiv deix leiz zoux nyei. 10 gouv nyei yietc gouv, I^saa^laa^en Mienh funx gorngv benx yietc norm leiz dongh waac ninh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. 10 gouv nyei yietc gouv maaih deix ninh mbuo hnangv jangx, ninh mbuo yungz dungz, dungz njiec duqv yietc lueic dorn, ninh mbuo zorqv waac hlo jiex wuov dauh, fai njiec ndaangc wuov dauh daaih funx benx Ziouv nyei buonc. Jai lo haaix, aapv lo haaix yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mienh dorh mingh tiuv benx zinh benx nyaanh yaac duqv nyei liuz dorh daaih maaih buonc zoux Ziouv nyei gong. Liuz aengx maaih deix ninh mbuo zorqv ndo waac, mbuo mingh zoux gong daaih haaix nyungc yaac baac mbuo dorh daaih saauv liuz, duqv mbuoqc ziex, 10 gouv naaic mbuo zorqv yietc gouv cuotv. Se gorngv mbuo duqv 10 norm, mbuo zorqv yietc norm cuotv daaih benx Ziouv nyei. Duqv 100 norm, mbuo zorqv 10 norm cuotv daaih. Duqv 1000 norm, mbuo zorqv 100 norm cuotv daaih. Naaiv se 10 gouv nyei yietc gouv. Se gorngv mbuo aengx mangc taux ganh buonv Ging-Sou, mbuo ziouc buatc gorngv 10 gouv nyei yietc gouv naaiv mv zeiz gorngv mbuo zorqv liuz ziouc haih suei njiec, fai zorqv liuz mbuo ziouc ndortv buonv, maiv zeiz. Naaiv benx yietc diuc za'eix dongh waac Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh nyei mienh. Tin-Hungh yaac longc Yaakopv laengz nyei ngaengc waac weic ceix fuqv winh nzuonx daaih bun ninh nyei baeqc fingx. Se gorngv mbuo gorngv taux zorqv bun Ziouv, Ziouv mv qiemx zuqc nyanc, Ziouv yaac mv qiemx zuqc hopv. Ziouv maiv qiemx zuqc mbuo nyei lui-houx, maiv qiemx zuqc mbuo nyei biauv, maiv qiemx zuqc mbuo nyei yietc nyungc ga'naaiv. Naaiv baamh gen mbuo mangc duqv buatc nyei nyungc-nyungc yietc zungv zungv ninh ganh zeix daaih. Ninh mv qiemx zuqc haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac Ziouv ginv daaih nyei mienh yietc doic jiex yietc doic, benx dongh waac maaih hnyouv bun ninh za'gengh maaih hnyouv nyei, mv zeiz la'guaih gorngv sung nzuih, fai maaih norm leiz mv baac maiv ei jienv leiz zoux. Naaiv dauh ninh mv maaih leiz mv baac ninh oix ei jienv leiz zoux. Mienh muoz-doic, mbuo ganh jangx gaax zinh ndaangc mbuo yiem gorn hoqc taux ih zanc. Yiem gorn Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau. Taux ninh zeix lungh zeix ndau daaih, zeix mbuo mienh cuotv daaih, mbuo mienh ziouc zuqc maaic yiem zuiz gu'nyuoz, zuqc Saadaan mauh gueiv yietc zungv hoic jienv mbuo. Mbuo zuqc maaic cuotv mingh yiem ninh nyei buoz-ndiev. Liuz mv baac Ziouv gorngv maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih. Liuz ninh ginv ninh nyei mienh yietc kang jiex yietc kang, yietc doic jiex yietc doic. Aa^mben daic liuz, ninh aengx bun ninh nyei youz, faix nyei aengx maaih dauh cuotv daaih maaih sienx fim nyei wuov nyungc nyim nzipc jienv daaih, nzipc jienv daaih taux Noyaa Ong, daaih taux Apc^laa^ham, daaih taux I^sakc, ih zanc aengx daaih taux Yaakopv. Dongh mv deix mienh benx zien nyim, dongh waac maaih sienx fim nyei nyim, linh jienv daaih taux ih zanc. Ih zanc Ziouv ginv naaiv dauh, ninh yaac buatc naaiv dauh nyei hnyouv, buatc naaiv dauh nyei sin. Mbuo jangx zuqc Ging-Sou gorngv fai? Ziouv hiuv duqv mbuo naaic dongh mbuo yiem maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc zungv maiv gaengh benx yietc laanh mienh. Mbungv-qorng lorh haaix gapv zungv maiv gaengh ziangx. Dongh naaiv norm ziangh hoc Ziouv hiuv duqv meih mi'aqv. Weic naaiv Ziouv ziouc liepc dingc hnyouv ginv Yaakopv. Yiem ga'sie nyei ziangh hoc maiv gaengh cuotv seix Ziouv ginv ziangx mi'aqv. Liuz se gorngv domh mienh yaac mv muangx, ninh maac yaac mv muangx Ziouv nyei waac, ndongc haaix yaac ei jienv mienh nyei leiz zoux hnangv nor, Ziouv nyei fuqv hnangv haaix nor mingh aqv. Sienx fim nyei jauv hnangv haaix nor aengx haih linh jienv mingh orqc. Ih zanc naaiv mbuo buatc gorngv Yaakopv ninh za'gengh maaih maengc, oix zipv yaac oix nzipc taux naaiv nyungc fuqv. Ih zanc ninh za'gengh duqv daaih. Ninh biaux jienv mingh taux ndaamv-jauv, buangh nyei mv deix yietc zungv sic zoux bun ninh aengx jaa maaih sienx fim, jaa wuonv yaac jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix jangx ninh aengx jaa hlo yietc kang mingh wuov nyungc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv naaic, korv-fiqv haic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.